Siumut Nuup arsartarfianut isiginnaartut tikilluaqqoqqippagut. Tassuugunnguaq ullumikkut Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerit unamminerit kingullersaat finale immikkoortup aappaat aallakaatissagatsigu. Toqqaannartumik Nuup arsartarfianinngaanniit tassa maannakkut assilissat takusinnaavasi. Dommerilu Marius Hansen tassuugunnguaq piareerissaaq siggassalluni. Arsarneq immikkoortuata siulleq inernaqarpoq, Nuuk pingasoraarluni. Disko ataaseraartoq. Minutsit marluk ingerlanerinnaanni Nuuk marlunnik isertitsivoq. Tassalu maannakkut Diskormiut. Aallartikkaluarpoq kisianni suli arsaq tigummivaat. Gideon Jørgensen. Jens Ole Geisler. Ludvig Andersen. Samuel Peter Matthæussen. Indkast. Inuppassuupput tassali isiginnaartut. Seqineq nuiniamisaartalinnguatsiarpoq aamma Gideon Jørgensenip arsaq kingumooraluarpaa Diskormiut. D-76-ermiut hjørnertussanngorput. Ludvig Andersen piareerpoq qeqqanoorissalluni. Kisiannili qeqqanooraluarpaa samungangaatsiaq. Ole Ollerip anisippaa. Hans Henriksenippoq. Ukioq manna pissartanngorniunnerup illersuisua. Borgmesteriugallartoq Bjarne Kreutzmann. Iluatsillugu Bjarne oqaloqatigiillatsiassavarsi sivikitsunnguamik. Bjarne, ukioq manna arsartut ukiut arlallit qaangiupput maani kingullermik unammisoqarpoq. Qanoq isumaqarfigivit piginnaaneqarnerisa tungaatigut takusat manna tikillugu? Ja, aamma ullumikkut arsarnermut tunngatillugu, massakkut isiginnaakkatsinnut tunngatillugu oqartariaqarpunga. Ukiut siulliit unammisarnerni isiginnaartakkatsinnut naleqqiullugit, massakkut pissangatitsinerujussuusut. Tassa arsarnerup ingerlanera pisarpoq tassa periarfissanik pinngortitsiniarnermi tassalu taanna ilaavoq pissangatitsisarnerinut massakkut arsartut. Isumaqarpunga ilaatigut aamma uani kusanavissumik tunioraalluaqattaarlutik ingerlatsisarput ukua holdit tamarmik, taamaattumik oqaatigisariaqarsorinarpoq siuliinut naleqqiullugu assut arsarluartut ullumikkut. Neriulluarnartorujussuussaaq taamatuuna ingerlaniaruni. Tassa Nuummiut maannakkut arsaq tigummivaat, Mathias Larsen. Jens Ole Geisler tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Samuel Peter Matthæussen. Ole Thorleifsen. Bernhard Broberg ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq kisianni måli qulaatingaatsiarlugit. Aammalumi Bjarne, silagissioraluaqaagut aamma uagut naalagarsuunnginnatta ullumikkut silarlulaarluta. Kisianni tassa aamma takusinnaavit isiginnaartorpassuaqartoq. Taamaappoq. Tassa una siuliani oqaaseq ilaqqilaalaartuukku tassa arsarnermut ilaavoq tassa aamma periarfissanik pinngortitsiniarneq, måleriarnissamut allatullu periarfissanik kusanartumik pinngortitsiniarneq, isumaqarpunga taanna maluginiartariaqartoq. Periarfissat amerlasoorujussuit uani arsarnermi aamma takutinneqartarput iluatsikkaanni målerfiusussat. Taanna ilumoorpoq aamma tassa Sapaatip akunnerata ingerlanerani tamarmi silagissiortorujussuusimavugut. Qujanartumik silagissiortorujussuusimavugut, ullumikkut qiianakkuukkaluarpoq, kisianni isumaqarpunga aarlerinanngitsoq tassa ingammik maani timersortartut ilisimalluarmassuk. Taamatut silami nillilaartumi kissassimaartuaannartariaqartoq aamma takusinnaavarput arsartut tamarmik atisalersorsimanermikkut tamanna sianieqqissaaraat. Qujanaq, qutsavigaarput ukioq manna pissartanngorniunnermi illersuisuusoq, protektoriusoq, borgmesteriugallartoq Bjarne Kreuzmann. Maannakkullu tassa arsartut saaqqippagut. Bernhard Broberg tuniseriaraluarpoq kisiannili tunisassaqarani Henrik Olsenimut. Aamma tassa oqaatigisinnaallugu uanga arsartartut kattuffianninngaanniit iluatsiinnarlugu. Immaqa eqqumiiginaqalaartassagaluartoq. Soorlu aamma kingusitsigisukkut pissartanngorniuttarnersugut ukiuni kingullerni. Kisiannili timersoqatigiiffiit ikiorserniarlutik uagullu kattuffiit tungaanninngaanniit aamma aningaasatigut aqutsiniarnerput pitsanngorsarniarlugu septembarip aallaqqaataani billetsit akikillisarmata ukiuunerannut akileqalertarmata taamaattumik pissartanngorniunnerit ingerlattalersimavugut ukiuni kingullerni septembarip aallartilaarnerani. Tamanna aamma klubbinut, timersoqatigiiffinnut uagutsinnut kattuffimmut malunniutaasorujussuuvoq. Kusanarsiip saamiata tungaaninngaanniit. Lars Willimut, Lars Willy kusanarsiipput uterteqqippaa, taava tassalu Ole Ulrik torrallavillugu isertitsivoq, Samu Olsenip iluamik arsaq tigunngitsooraa. Arsaq tigunngitsooraa. Ole Ulrik nangillugu isertippaa. Taamaalillutik Disko 76-ermiut isertitseqqipput. Maannakkullu tassa 3-2. Taamaattumik tassa suli pissanganaatarsinnaavoq qanoq arsarnerput inanneqarnissaa. Nuka Møller Lund. Jens Ole Geisler. Christoffer Ludvigsen. Gideon Jørgensen. Gideon Jørgensen. Gideon Jørgensen. Kisianni arsaartippoq. Niels Peter Andersenip avammoorpaa. Tassa minutsit arfinillit ingerlanerinnaanni Diskormiut tassa isertitseqqipput. Maannakkut målimik ataasiinnarmik kinguaqqallutik. Niels Peter Andersen frisparkertitsivoq. Albert Damgaard qeqqanorissaaq. Ludvig Andersen, Bernhard Brobergimut. Saamiata tungaanut Ole Ulrikimut. Ole Ulrik qeqqanoorpaa, kisiannili talerpiata tungaaniittoqanngilaq. Disko 76-ermiut arsartuineq. Albert Damgaard. Mathias Larsen, talerpiata tungaatigut. Qeqqanoorpaa, kisiannili sakkukinaarlugu. Kusanarsiip. Lars Wiele, saamiata tungaani qeqqanut. Ole Ulrik. Niels Peter Andersen. Isertitseriarpoq. Tassalu torrallavillugu Nuup målmandiata Samu Olsenip annaappaa. Gideon Jørgensen unioraa Bernhard Broberg iluatsivillugu. Sakkortungaatsiartumik iserteriaraluarpaa kisianni målmand aamma eqqorluavillugu. Indkast. Lars Wille. Kisianni målit qanooriaraluarlugu målit uniungaatsiarpai. Samu Olsen. Frisparkertitsivoq. Disku saassussiuarsinnarpoq. Saamiata tungaani Niels Peter Andersen. Sen Henrik Olsen arsaarneqarpoq. Anton Mathæussen. Christoffer Ludvigsenip siumooraluaraa angumerineqanngitsoorpoq. Frispark. Tassalu Nuummiut maannakkut arsaq tiguaat, Gideon Jørgensen siumoorpaa. Cornersiipput tiguaat siumoorlugulu. Samuel Peter Mathæussen. Valdemar Geisler siumooriaraluarpaa, kisianni arsaq anisillugu. Indkastertussanngorput Disko 76-ermiut. Indkast. Cornersiipput qeqqanut. Ai. Ole Oløjip angumerigaluinnarpaa. Ole Ulrik saassusseqqippoq kisiannili arsaq isimmittoorlugu siumoortoorpaa. Bernhard Broberg. Bernhard Broberg saassussiq isertitseriarpoq kisiannili. Kiserngorukkaluallarlugu målmandi. Målit qulaatilaannguarlugit. Gideon Jørgensen. Samuel Peter Mathæussen. Mathias Larsen. Valdemar Geisler. Albert Damgaard. Henrik Olsen. Albert Damgaardimut. Tassalu Jens Ole Geisler. Kisiannili Disko-76-ermiut anisippaa. Nuka Møllerlundip qeqqanooriaraluarlugu arsaq ungasingaatsiartumik anisippaa. Olaf Broberg. Indkast. Anton Mathæussen. Kisianni naallertippoq. Niels Peter Andersenimik naallertippoq. Frisparkertussanngorpoq. Offside, Nuka Møllerlund, Møllerlund utinngutsoorpoq. Utaqqilluni offside-erpoq Nuummiut. Jens Ole Geisler. Jens Ole Geisler. Nuummiut saassusseqqipput. Arsaq kalappaa kisianni Nuummiut arsaq siumugaat. Offside. Utaqqisut pingasut. Anton Mathæussen, Christoffer Ludvigsenimut. Indkast. Maannakkut tassa arsarnermi 18 minutsit ingerlareerput. Nuuk pingasoraartoq, Disko marloraarluni. Olaf Broberg angumeraa. Albert Damgaardilli arsaq avammoorpaa. Indkast. Gunnar Zeeb. Anton Mathæussen frisparkertitsivoq. Jonas Zeeb. Kisiannili arsaq sakkortunaartoorpaa anisillugu. Indkast, målsparkertussanngorput Nuummiut. Jens Broberg. Arsaarpaa Jens Ole Geisler. Jonas Zeeb. Maannakkut Arktiskormiut arsarneq tigummisorujussuuaat. Kisiannili Mathias Larsen maannakkut offsiderpoq. Boas. Olaf Broberg siumoorpaa. Boas. Diskus asussigaluarpoq kisianni arsaq anivoq. Målspark. Mathias Larsen siumoorpaa. Olaf Broberg siumugaa aamma maannakkut Bernhard Broberg siulliulluni angunerigaluarpaa kisiannili sakkukinaarlugu målmandip Sam Olsenip tiguaa. Albert Damgaard. Jens Ole Geisler qeqqanooriaraluarpaa kisianni iluatsinngitsoorlugu. Indkast. Nuuk. Samuel Peter Mathiussen. Indkastertussanngorpoq. Qujannguttorsuup målip avataata disku målmandiata iluamik tigunngitsooramiuk. Ole Thorleifsenip. Målspark. Niels Peter Andersen. Tassalu qeqqanoorlugu Bernhard Broberg torrallavillugu tunniukkaluarpaa. Bernhard Brobergillu niaqummillugu arsaq anisippaa. Kuana Zeeb. Bernhard Brobergilu. Frisparkertitsivoq. Valdemar Geisler. Niels Peter Andersen. Ludvig Andersen. Gunnar Zeeb målmandiminut utertippaa. Maannakkullu arsarneq ingerlareerpoq 26 minutter. Suli målertoqaqqinngitsoq. Disko marloraartoq Nuuk pingasoraartoq. Disko 76-ermiut paarlaapput. Iserpoq. Uatsinnut maanga normua, takusin nummer 9 iserpoq, Karl Christian Broberg. Erseqqivissumik aamma takusinnaannginnatsigu kina aninersoq. Kisianni soorlu Jens Broberg aninnguatsiarpoq. Jens Ole Geisler isertitseriaraluarpoq kisiannili mål qulaatingaatsiaqaluit. Gunnar Zeeb, kisiannili Gideon Jørgensen arsaq avammoorpaa. Arsaq anisillugu. Indkast. Lars Wille. Bent Ulrikip arsaq avammoorpaa. Indkast, Anton Mathiussen. Diskormiut indkastertussanngorput. Ludvig Andersen siumoorpaa. Albert Damgaard siumooraluarpaa kisianni iluamik tunisaqarani. Henrik Olsen. Samuel Peter Matthæussen. Iluamik qummoortaaginnarlutik tunisassaqarneq ajoramik. Samuel Peter Matthæussen aamma tuniseriartorpoq tamatumuunalu. Sune Geisler. Mathias Larsen. Nuka Møller Lund. Isertitseriarpoq kisiannili måli qulaaterujorujussuarlugit. Målspark. Nuummi saassusseqqamut Mathias Larsen. Kisianni iluamik tunisassaqanngilaq qanittumi. Qeqqanoorpaa. Talerpiata tungaani Henrik Olsenip tiguaa arsaq. Kisiannili tunniunniarlugu akeqqami tunniuppaa K-100-imut. Nuummi arsaq tigoqqippaat. Nuka Møller Lund saamiata tungaani. Isertitseriarpoq. Tassalu torrallarujussuartut isertitseqqilluni. Minutsit 32 ingerlareersut. Nuummiut isertitseqqipput. 4-2-mik Siuartik siullerpaamik isertitsisoq ullumi aallartinniariarlutik. Nuka Møller Lund. Aamma maannakkut aappassaa isertitseqqippoq. Maannakkut Qeqertarsuarmiut Disko 76 paarlaanialerput. Minutsit 33 ingerlareersut. Siukkamik isertitsinnguatsiarpoq Ole Ulrik Anivoq. Taava iserpoq nummer 12, Arne Broberg. Arsaq takornarpoq. Qummoortartorsuit utoqqatserpunga oqartuarami kisianni. Nuuk målsparkertussanngorpoq. Indkast. Lars Dahlip siumoorpaa. Kisianni Albert Damgaard arsartigullugu aamma siumooqqippaa kisianni. Nuuk tigoqqippaa kisianni. Nuuk arsaq tigummiuarsinnarpaa maannakkut Christoffer Ludvigsen. Jens Ole Geislerimut. Kisiannili Ludvig Andersenip arsaq maannakkut tiguaa. Tunniuteriaraluarlugulu Arne Brobergimut iluatsinngitsoorlugu indkast. Samuel Peter Matthæussen. Gideon Jørgensen. frisparkertoq. Siumoorusussanngorpoq. Anton Mathiassen. Christoffer Ludvigsen. Henrik Olsen. Henrik Olsen saassussigaluartoq. Olaf Brobergimik naallerneqarpoq. Straffertarfiup avatinnguatigut Nuummiut frisparkertussanngorput. Luka Møller Lund. Isertitseriarpoq. Kisiannili torrallamillugu målmandip Ole Thorleifsenip arsaq akorpaa siumoorlugulu. Maannakkut minutsit 37 ingerlareerput. Nuuk 4-2-mik siuaqqasoq. Jens Ole Geisler, kisianni arsaq avammoorpaa. Indkast. Corner Zeeb. Karl Christian Broberg. Albert Damgaard, Anton Mathiassenimut. Niels Peter Andersen. Hjørne. Anton Mathiassen. Hjørnertussanngorpoq. Matteo Larsen. Frisparkertitsivoq. Maannakkut tassa minutsit tallimat qaangiuppata arsarneq naammassisussaassaaq. Isiginnaartorpassuit ammukaaqatigilereerput arsaaffiup killinganut. Valdemar Geisler. Saamiata tungaanut Samuel Peter Mathiassenimut. Anton Mathiassen. Kisiannili I-5-nnguakkuluk aappassaa eqqortingajapput ullumikkut. Raatiukkut aallakaatitsisorput. Disko 76 arsaq tigumivaa. Mathias Larsen. Saamiata tungaatigut. Qanoq. Assalu Jens Ole Kaasta aamma isertitseriaraluarpoq kisiannili. Qulaatingaatsiarlu tassa maannakkut minutsit sisamaannanngorput. Minutsit sisamat inorlugit soraarnissaanut. Nuuk qularnanngitsumik tassa pissartanngortussaassaaq maannakkut Disko tulleriinnarnik isertitsinngikkuni. Ole Thorleifsenip siumoorpaa. Arne Broberg. Maannakkut tiguaa. Lars Wille. Christoffer Ludvigsen. Niels Peter Andersen. Kisiannili Albert Damgaard avammoorpaa. Minut 43 arsaarput. Ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq. Kisiannili målit uniungaatsiarlugit. Sam Olsen, Christoffer Ludvigsenimut. Siumoorpaa kisiannili Arne Broberg tiguaa. Cornersiipput siumoorlugu Arne Brobergimut, kisianni saamiata tungaanut tunisassaqanngilaq. Anton Mathiassenip arlaq aniartortoq anisippaa. Målspark. Maannakkut paarlaassussanngorput Disko 76-ermiut. Målmandertik minutsiinnanngortorlu taarsilerpaat. Tassa målmand aappaa isilerpoq maannakkut Svend Andersen. Nuka Møller Lundip avammoorpaa, indkast. Maannakkullu tassa piffissaq naareerpoq, minut 45 ingerlareerpoq, kisianni dommerip qularnanngitsumik inalaarsimassavaa maannakkut paarlaanniarnermi. Ukioq manna tassa qularnanngitsumik Nuuk pissartanngorpoq. Dommerip takullattaarpaa nalunaarutaaqani. Tassuunnguaq tassa siggartussaassaaq. Kisianni ukioq manna Nuuk. Timersoqatigiiffik Nuuk. Arsamik pissartanngorpoq inersimasuni. 1985-imi pissartanngorpoq. Ajugaaffigalugu Disko 76. Qeqertarsuarminngaanneersoq siorna aamma finalersimasoq Nagdlunguamut. 4-2-mik ajorsartillugu. Tassalu maannakkut isiginnaartorpassuit qummoortitseqattaarput. Ajunaalernermi qummoortaatsikasiit atorneqarlualaavippoq ullumikkut. Inuppassuit arsaaffimmi appakaapput. Tassalu arsaaffiup qeqqani tassuugunnguaq arsartartut kattuffiata siulittaasuata tulliata Hans Pavia Egedep pokalit pingasut ingerlaartinneqartut kattuffik sinnerlugu tunniutissavai, taakkulu aamma periarfissaqassagutta ilannguttariaqassavagut maani aallakaatitsininngaanniit. Uanga naggasiutigalugu maannakkut tusarnaartut isiginnaartut tamaasa. Isiginnaartut tamaasa qutsavigaakka. Neriussaanga nuannisarluarsimassasusi ullumikkut arsarneq pissanganaqisoq isiginnaarsimassagisi. Arsaattarfimminngaanniit uanga qujagallarpunga. Taavalu assilissat ukua isiginnaaginnarsigit pokalinnattussat. Ullumikkut qujavunga.